Salam, bonjour. Voilà nos madeleines d'aujourd'hui. Avec 150 grammes, vous aurez 25 pièces fait maison. sont inratables. راك يجيو زوينين هاد لي مادلين، ديروهم للوليدات ديالكم. صيفطوا هاد الفيديو للناس اللي كتعرفوا باش الناس كلشي يستافد. وكنتمنى تدعيو معايا وتطلبوا ليا بالرحمه الميمه الحبيبه. السلام عليكم، بونجور. اليوم غادي نديرو لي مادلين. on va faire des beaux madeleines inratables. Pour ça vous aurez avoir besoin de 2 œufs, جوج بيضات، 150 غرام de sucre، 150 غرام السكر، 160 غرام ديال الطحين، 160 غرام de farine، 150 غرام du beurre fondu، un peu de sel، une cuillère de levure chimique، معلقه صغيره ديال الملح، معلقه ديال الخميره صغيره، et le zeste de citron. Je vais mettre 2 œufs, جوج بيضات، 150 غرام de sucre، غادي يجي كاس وربع ديال كاس ديال سنيده. Je vais bien les battre pour obtenir une pâte blanchâtre. غادي نضربهم حتى تكون عندي واحد لاباط بيضه. ملي كتبيض بحال هكا لاباط ديالكم كتعطيكم ديك كتولي خفيفه. المادلين كتكون عندكم خفيفه pour la légèreté de la madeleine. Maintenant on va rajouter le zeste de citron. غنزيدو قشور ديال الحامض، غنديرو شويه ديال الملحه، un peu du sel, et on va rajouter la levure à la farine, et on va rajouter petit à petit. غادي نبقاو نزيدو الطحين مع الخميره وغادي نبقاو ندورو بشويه بشويه. on va mélanger tout doucement. La pâte commence à blanchir. Plus que la pâte est blanche, plus que vos madeleines soient aérées. C'est pour la légèreté de vos madeleines. هاد العمليه هذه اللي كنديروها كنضربو حتى تيبيض، راه باش هذوك لي مادلين ديالكم كيجيو خفافين. On va rajouter 150 grammes du beurre fondu، 150 غرام ديال الزبده دايبه، كتجي واحد الكاس ديال العنبه. كتبقاو تزيدوا الزبده بشويه بشويه. اللي بغى يضربهم بلا ماشين الكتريك، اللي بغى يدورهم يدورهم، اللي بغى يدير باليدويه يديرهم باليد. Si vous voyez que la pâte est un peu lourde comme ça, épaisse, et là جاتكم شويه ثقيله، vous rajoutez un petit peu du lait. À l'aide d'une cuillère غتشدوا واحد المعلقه وتبقاو تدوزوا هكا. vous poussez avec le doigt. ça. Je vais remplir tous mes moules. Ici j'ai la forme du cœur. Si je vais mettre c'est grand, une cuillère et demie. Ça c'est les pépins du chocolat. ديروا لهم شويه د الشوكولات بحال هكا. Vous mettez les amandes.
نديروا لهم شويه ديال اللوز. Pour faire plaisir aux enfants, on va faire les couleurs des bonbons. هما في الفران، هذا هو الشكل ديالهم، راه جاو رائعين. فوالا لو ريزولطا، سي فريمون بيان ريوسي.